आरम्भं करोतु महोदय। ॐ वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। येनाक्षरसमाम्नाय मदिगम्य महेश्वरः कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। नमस्ते महोदय। धन्यवादः महोदय। अस्तु, वयं गत सप्ताहे समासस्य विषये किं दृष्टवन्तः? गतिसमासः सः कस्य प्रभेदः अस्ति? नैप्रवृत्तयः। पुनः नैप्रवृत्तयः कस्य प्रभेदः अस्ति? तत्पुरुषस्य प्रभेदः अस्ति। समासस्य प्रभेदाः के? अव्ययी भाव बहुव्रीहि द्वन्द्व तत्पुरुषः। चत्वारः प्रभेदाः सन्ति। वयं तत्पुरुषं तत्पुरुषस्य समापनं कृतवन्तः। गतसप्ताहे गतिसमासः अन्तिमप्रभेदः आसीत्। तद्वारा वयं तत्पुरुषस्य समापनं कृतवन्तः। द्वन्द्वः तु आरम्भे एव पठितवन्तः, बहुव्रीहिः अपि पठितवन्तः। इदानीं अन्तिमः प्रभेदः अस्ति अव्ययीभावसमासः। द्वन्द्वसमासे कस्य पदार्थस्य प्राधान्यमस्ति? उभयोः पदयोः प्राधान्यमस्ति। प्राधान्यम् इत्युक्ते किम्? आङ्ग्लभाषायाम् इम्पार्टेन्स् आर् फोकस्। अस्मिन् प्रसङ्गे प्राधान्यं किम्? क्रियापदेन सह अन्वयः। क्रियापदेन सह तस्य अन्वयः भवति, सम्बन्धः भवति। रामलक्ष्मणौ वनं गतौ, अत्र द्वन्द्वसमासस्य उदाहरणः अस्ति। रामः च लक्ष्मणः च रामलक्ष्मणौ। रामलक्ष्मणौ वनं गतौ, तत्र क्रियापदमस्ति गतौ। कः गतौ नो चेत् कौ गतौ इति प्रश्नः अस्ति चेत् रामलक्ष्मणौ गतौ, नो चेत् रामः गतवान्, लक्ष्मणः अपि गतवान्। So both the padas in the dvandva have a relationship to the kriya pada. Ataha उभयपदस्य प्राधान्यमस्ति इति वदामः। तत्पुरुषे कस्य पदार्थस्य प्राधान्यमस्ति? उत्तरपदः प्राधान्यम्। कोऽपि वदतु। हर्षमहोदय वदतु। उत्तरपदस्य प्राधान्यमस्ति। उत्तरपदार्थस्य प्राधान्यमस्ति। उदाहरणं किम्? उदाहरणं पीताम्बर,
तस्य विग्रहः कः? पीताम्बर पीतः अम्बर यस्य सः so it's a बहुव्रीहि पीताम्बरम् इति स्वीकरोतु। पीताम्बरम् हा, ओके पीतः अम्बरम् न न, पीतम् अम्बरम्। सारी पीतम् अम्बरम् हा, तत्र वयं नमामि। किं प्रशान्त महोदय? अहं पीतम् अम्बर धरामि। आम्, अस्तु। अहं पीतम् अम्बरं धरामि। कथं वयं वक्तुं शक्नुमः उत्तरपदार्थस्य प्राधान्यमस्ति? आं महोदय। कथं कथं हौ? कथम् अत्र अहं पीतं वर्णं वस्त्रं धरामि। इन बहुव्रीहि समासे अहं पीतम् अम्बरं नमामि। अत्र पीतम् अम्बरं अर्थम् अहं विष्णुं नमामि। सत्यं। किञ्चित् क्लेशः अस्ति। अहं पीतम् अम्बरं नमामि न, अहं पीतम् अम्बरं यस्य सः तं नमामि। तम् यः पीताम्बरं यस्य पीतम् अम्बरम् अस्ति अहं तं नमामि। परन्तु अत्र अत्र अहं वस्त्रं वस्त्रं नो पीतम् अम्बरं वस्त्रस्य नहीं वस्त्रे न वस्त्रस्य प्रसङ्गः नास्ति। प्रसङ्गः नास्ति। सत्यं। बहुव्रीहिसमासे पीताम्बरम् इत्यस्मिन् उदाहरणे वस्त्रस्य प्रसङ्गः नास्ति, अन्यपदार्थस्य प्राधान्यम् अस्ति। यः पीतम् अम्बरं धरति तस्य अहं नमस्कारं करोमि, अतः अन्यपदार्थस्य प्राधान्यम् अस्ति। अस्य पदार्थस्य प्राधान्यम् अस्ति इति ज्ञातुम् इच्छामः चेत् एकं वाक्यं रचयतु। समस्तपदम् उपयुज्य वाक्यं रचयतु। वाक्ये क्रियापदं भवति। क्रियापदस्य कस्य समस्तपदे कस्य पदार्थस्य सम्बन्धः अस्ति इति पश्यतु। तत् समाधानं ददाति। अहं पीताम्बरं धरामि, तत्र क्रियापदं धरामि। किं धरामि? पीतं धरामि वा अम्बरं धरामि वा? अम्बरं धरामि। अम्बरस्य वर्णः पीतः, अतः उत्तरपदार्थस्य प्राधान्यम् अस्ति इति वक्तुं शक्नुमः। एवमेव अहं पीताम्बरं नमामि, तत्र अहं पीतं नमामि वा अम्बरं नमामि वा? न, यः कोऽपि अस्ति यस्य पीतम् अम्बरम् अस्ति तम् अहं नमामि, अतः अन्यपदार्थस्य प्राधान्यम् अस्ति इति वक्तुं शक्नुमः। अवगतम्? अद्य वयं अव्ययीभावसमासस्य विषये किञ्चित् ज्ञानं प्राप्नुमः। एषः समासस्य अन्तिमप्रभेदः अस्ति। वयम् इतः पूर्वं दृष्टवन्तः अव्ययीभावे कस्य पदार्थस्य प्राधान्यमस्ति? पूर्वपदस्य पूर्वपदार्थस्य पदार्थस्य प्राधान्यम्। उदाहरणं किम्?
उदाहरणमपि दृष्टवन्तः बहुवारं। उपकृष्णम् उपकृष्णम् इत्युक्ते कृष्णस्य समीपम्। अस्तु, पश्यामः। तत्र उप इत्यस्य प्राधान्यमस्ति। उप इत्यस्य स्वतन्त्रतया किमपि अर्थः नास्ति, कोऽपि अर्थः नास्ति, परन्तु उप इत्युक्ते समीपम् इत्यर्थेन उपयुज्यते, अतः पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यम् इति वक्तुं शक्नुमः। अस्तु, पश्यामः। उत्तरपदार्थस्य प्राधान्यं तत्पुरुषः, अन्यपदार्थस्य प्राधान्यं बहुव्रीहौ अस्ति, उभयपदार्थस्य द्वन्द्वे अस्ति, पूर्वपदार्थस्य अव्ययीभावे अस्ति। तस्मात् पूर्वं किञ्चित् अन्यं विषयं पश्यामः। नित्यसमासः इति वयं किमस्ति इति किञ्चित् ज्ञानं प्राप्नुमः। हर्ष महोदय, कृपया पठतु एतत्। महोदय, विग्रहवाक्यस प्रभेदाः। विग्रहवाक्यं द्विधा, स्वपदविग्रहः, अस्वपदविग्रहः। विग्रहवाक्यस्य प्रभेदद्वयमस्ति, स्वपदविग्रहः, अस्वपदविग्रहः। अग्रे पठतु कृपया। स्वपदविग्रहः समासस्यर्थः समासघटकैः पदैः यदि वर्ण्यते तदा स्वपदविग्रहः। पुनः ये पदद्वयं पठतु। समासघटकैः पदैः। समासस्य अर्थः समासघटकैः पदैः यदि वर्ण्यते तदा स्वपदविग्रहः इत्युक्ते किम्? समासपदघटकसहितं वाक्यं स्वपदविग्रहः। स्व इत्युक्ते समासपदैः विग्रहः। उदाहरणानि पश्यामः, सुलभतया अवगन्तुं शक्नुमः। प्रथमम् उदाहरणं पठतु कृपया। सीतापतिः सीतायाः पतिः। अत्र समस्तपदमस्ति सीतापतिः, विग्रहवाक्यमस्ति सीतायाः पतिः। विग्रहवाक्ये किं दृश्यते? समासे यानि पदानि सन्ति, सीता इति पदम् अस्ति, पतिः इत्यपि अस्ति, विग्रहवाक्ये अपि तत् दृश्यते, तानि दृश्यन्ते, ते दृश्येते किल? सीता अपि अस्ति, पतिः अपि अस्ति। अनन्तरं रामलक्ष्मणभरतशत्रुघ्नाः। रामः च लक्ष्मणः च भरतः च शत्रुघ्नः च। अत्रापि किम् अस्ति? यानि पदानि समस्तपदे सन्ति ते सर्वे विग्रहवाक्ये दृश्यन्ते। अनन्तरं त्रिभुवनं त्रयाणां भुवनानां समाहारः। अत्रापि दृश्यन्ते वा विग्रहे? त्रि इत्यस्य विभक्तमेव किल? त्रयम् इत्युक्ते षष्ठी दृश्यते, दृश्यन्ते। त्रि अपि दृश्यते, भुवन इत्यपि दृश्यते। अनन्तरं पीताम्बरः
पीतम् अम्बरं यस्य सः अत्र टङ्कणदोषः अस्ति अहं आम् अत्रापि पीता अस्ति अम्बरा अस्ति अन्ते अधर्मः न धर्मः अत्रापि दृश्यते इत्यस्य रूपपरिवर्तनं भूत्वा न इति आगच्छति परन्तु अपि दृश्यते धर्म अपि दृश्यते दृश्यते यत्र विग्रहवाक्ये समासघटकैः पदैः अर्थः वर्ण्यते so whatever is in the samasthapada घटक इत्युक्ते किम् पूर्वपदार्थ उत्तरपदार्थ द्वयोः मेलनम grouping मेलनम् whatever padas are in the samasthapada or in the samasa they themselves are used to describe the artha of the samasa. How do we describe the artha of the samasa? By writing a vigraha vakya. Ataha vigraha vakye samasa ghatakaihi padaihi artha vaktum shaktumaha. यत्र एवं रीत्या भवति सः स्वपदविग्रहः स्व अत्र स्व इत्युक्ते समासपदैः विग्रहः so the vigraha vakya is made from whatever padas are in the samasta pada. Of course there are some additional padas like yad and tad and cha, but they are only there to enhance the meaning. We are not adding something different. Avagatam swapada vigrahah ityukte सर्वेभ्यः अस्तु अस्वपद विग्रह इत्युक्ते किं पठतु महोदय I cannot read चिन्ता नास्ति राजश्री महोदय भवती पठतु विग्रहवाक्यस्य प्रभेदाः अस्वपदविग्रहः समासस्यर्थः समासघटकपदानि विहाय पदान्तरैः यदि वर्ण्यते तदा अस्वपदविग्रहः इत्युक्ते किम् यत्र समासयुक्तः घटकपदानि विहाय समासे यत् यानि पदानि सन्ति तानि विहाय अन्यपदानि यदि विग्रहवाक्ये सन्ति चेत् स्वपदविग्रहः उत्तमम् अत्र समासपदघटकरहितं वाक्यम् अस्वपदविग्रहः पूर्वस्मिन् वाक्ये किम् अस्ति समासपदघटकसहितम् अत्र रहितम् समासपदघटकरहितं वाक्यम् अस्वपदविग्रहः स्व इत्युक्ते समासपदैः विग्रहः अत्र एकं पदं समासघटकम् एव प्रायः भवति नित्यसमासे अस्वपदविग्रहः क्रियते उदाहरणं पश्यामः वाक्यत्रयस्य अर्थं बोध्यते तद्वारा उदाहरणं कुपुरुषः कुत्सितपुरुषः कुपुरुषः इत्युक्ते कुत्सितः पुरुषः कीदृशः समासः कुसमासः कुसमासः अत्र किं भवति कु इति दृश्यते वा कु स्वतन्त्रेण न दृश्यते कुत्सितः किमपि नूतनं पदम् आगच्छति अर्थं बोधयितुं कीदृशः पुरुषः कुत्सितः पुरुषः so this is shortened to be ku but ku by itself doesn't have any meaning
कुपुरुषः इत्यस्य पदस्य अर्थं बोधयितुं किमपि नूतनपदस्य प्रयोगं भवति। अत्र समासघटकस्य किं पदम् एव दृश्यते? कु कु न दृश्यते, पुरुषः एव दृश्यते। पुरुषः पुरुषः So there are two components in this Samastapadam, Pu and Purusha. But in the Vigraha, there is only Purusha. Kutsita just happens to start with Ku, but that doesn't have any relation to this Ku. So this Kutsita is not an expansion of Ku. So we could have as well have said Dushtaha Purushaha. Evamapi Vaktum Shaknumah. दुष्टः कुत्सितः समानार्थः एव किल. सो यदि वयं दुष्टः पुरुषः इति लिखामः चेत् तदापि समस्तपदं कुपुरुषः एव भवति. सो दुष्टः इति समस्तपदे नास्ति, समासघटके पुरुषः एव विग्रहे दृश्यते. अवगतम्? एवमेव द्वितीयम् उदाहरणमपि पठतु. अभिमुखः अभिगतः मुखः. मुखम् अभिगतः कीदृशः समासः? प्रादिसमासः. अत्रापि घटकैः किं पदं विग्रहे दृश्यते? मुखम् इति दृश्यते, मुख इति दृश्यते. तृतीयं कुम्भकारः कुम्भं करोति इति. कीदृशः समासः? उपपदसमासः. उपपदसमासः. अत्र किं दृश्यते विग्रहे घटकैः? कुम्भ इति दृश्यते. सो इफ Kara were also to be in the Vigraha, Kumbham Karati iti Kumbhakaraha iti we would have said. Parantu Karati ityasya kimapi arthaha nasti. Karati, there is no such thing. So we cannot define the artha as a Vigraha Vakya using both the padas of the Samasta Padam. We can use only one, and to specify the meaning, we have to introduce something else. So here it is Karoti. Shukli Kritya. Ashuklam Shuklam Kritva. Atra kim asti nutana padam? अशुक्लं कृत्वा पदद्वयम् आगच्छति. अशुक्लमपि अस्ति, कृत्वापि अस्ति. घटकैः केवलं शुक्ल इत्येव दृश्यते विग्रहवाक्ये किल. उपकृष्णं कृष्णस्य समीपम्. उपकृष्णं कृष्णस्य समीपम्. So at least in all of these, there was some semblance of the other pada also. Ku kutsitaha, abhi abhigataha, karaha karoti. But here it is completely gone. The one pada, the purva pada, upa, is not even seen. In its place, there is something else called samipa. So to explain the meaning of this Samastapada Upakrishnam, we have to resort to introducing some other pada called Samipam, and Samipam doesn't appear in the Samastapada. And both the padas of the Samastapada, they don't appear in the Vigraha. Ataha eva tasya nama aswapada Vigraha. Idanim avagatam? सर्वेभ्यः अवगतं वा?
अन्तिमवाक्यं पठतु। अत्र कुत्सितः घटः करोति अशुक्लं समीपम् इत्येतानि पदानि समासघटकपदानि न। अस्तु। So we now understood what is Swapada Vigraha, Aswapada Vigraha. Let's look at what is a Nitya Samasa. नित्य समासे समास घटक रहितं पदं विग्रह वाक्ये दृश्यते। अवगतं किल? वयं उक्तवन्तः। येषां पदानां स्वतन्त्रेण प्रयोगः नास्ति ते साधारणतया दृश्यन्ते, अतः एव तेषां समासः करणीयः, अतः समासः नित्यः। अहम् अत्र किं वक्तुम् इच्छामि, अत्र पश्यन्तु, कु पुरुषः, पूर्वपदं किं? कु इति अस्ति। कु इत्यस्य अर्थः अस्ति वा? नास्ति, किमपि अर्थः नास्ति। कु इति पदं स्वतन्त्रेण भवितुम् अर्हति वा? किमपि वाक्यं वयं रचयितुं शक्नुमः वा कु इति उपयुज्य? केवलं कु इति उपयुज्य? न महोदय। सी अत्र स्वपदविग्रहे सीतापतिः वनं गच्छति. We could also say सीतायाः पतिः वनं गच्छति. So we can use the samastapadam in a vakyam, or we can also use the components of the samastapadam in a vakyam. सीतापतिः वनं गच्छति, सीतायाः पतिः वनं गच्छति. राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्नाः दशरथस्य पुत्राः. रामः च लक्ष्मणः च भरतः च शत्रुघ्नः च दशरथस्य पुत्राः. So we can form a vakya either with the samastapada or with the vigraha. But in an aswapada vigraha, in a aswapada vigraha, kupurushaha, saha kutsitaha purushaha, or sa kupurushaha. But can we use a vakya that has only ku, sa, saha, kupurushaha? Can we say that? We cannot, because ku by itself doesn't mean anything. So if we want to describe a person, a purusha who has a dushta gunam, by using the ku, then we have to combine those two as a samasa. Nityam samasam kartavyam. Parantu swapada vigrahah yatra asti सीतायाः पतिः वनं गच्छति. Do we always have to do सीतापतिः वनं गच्छति? We don't have to. We can equally say सीतायाः पतिः वनं गच्छति. This is an equally valid sentence, just as सीतापतिः वनं गच्छति. So we don't have to do सीतायाः पतिः equal to सीतापतिः. So this samasa is a vikalpa, whereas in ku purushaha, since ku cannot be independently exist on its own, if we want to use it with another pada, we have to do a samasa. Ataha eva nitya samasaha iti uchyate. Avagatam va? अस्तु महोदय. सर्वेभ्यः अवगतं वा? महोदय, कुपुरुषः सः कुपुरुषः and सः कुत्सितपुरुषः समानम् एव किल? No. So what I meant to say was saha ku purushaha. Can we do this?
no, yes, सीतायाः पति एकपदम् वनं गच्छति सीतापतिः वनं गच्छति. So Sita and Pati, they can exist on their own, and when you use either the samasta pada or the vigraha in a vakya, it makes sense. It is a valid thing. Parantu saha kutsitaha purushaha, we can say that. We can also say saha ku purushaha. But this ku purva padam, first of all, doesn't have any direct meaning. It has the sense of dushtaha, but it doesn't have a meaning by itself, and it cannot also stand by itself. So this is an ashuddham vakyam kila, saha purushaha. So if we want to use this and this together, we have to do a samasa. Whereas here, we don't have to do a samasa here. We can use Sitayaha patihi or Sita patihi. Same way, antimam udaharanam pashyatu. It becomes even more clear. उपकृष्णम् इति अस्ति. उपकृष्णम् इत्यस्य अर्थः कः? कृष्णस्य समीपम्. Does upa by itself have any meaning? So upa is one of the pradis, right? Pradayaha. So does upa by itself have any meaning? It does not. But it indicates a sense of nearness. When it is used along with something else, it indicates samipyam. So upa does not have a direct meaning, and upa cannot stand by itself. So we cannot say upa and krishnam as two padas independently. So if we want to say krishnasya samipam using upa, then you have to do a samasa. We cannot say Arjunaha upa space krishnam tishtati. We can say though Arjunaha krishnasya samipam tishtati athava Arjunaha upakrishnam tishtati. So we have to do a samasa because upa cannot stand by itself. अवगतम्. सर्वेभ्यः अवगतं वा? Same way, Shukli by itself doesn't make any sense. It has to be combined. Kara doesn't have any meaning. Same way, Abhi. So what are Abhi, Upa, Ityadi? What are they called? Upasarga. Upasarga. So what is one of the rules we learned when we studied Upasarga? Upasarga has to be combined with verb. Dhatu. Dhatu Kriyapada. Or a samasa. We may not remember it. We studied it at that time because we didn't know what a samasa was at that point. But so it has to be combined either with a dhatu to form a kriyapada or with another subanta to form a samasa. So usually wherever we see nitya samasa, it most of the time has one of these pradaya, upasargas. Agre pashyamah. So far so good. अत्र प्रश्नाः सन्ति वा? न महोदयेन. अन्तिमं वाक्यं पठतु राजश्री महोदय. अत्र कु अभिकार कृत्य उप
इत्येतानां पदानां स्वतन्त्रप्रयोगं नास्ति Hmm. अर्थबोधः अपि न भवति Hmm. So they don't have a direct meaning. They only have a sense of something. Upa means it is used to indicate samipyam when it is combined with something else. Same way, abhi by itself we cannot use, and we cannot say what is the meaning of abhi. When it is combined with something, then it will get a meaning. So with that as a background, let's look at the last samasa, avyayi bhava samasah. Rohini Mahoday, कृपया पठतु. अव्ययी भाव समासः सामान्यतः अव्ययं सामान्यतः अव्ययं सुबन्धेन समस्यते अव्ययम् अधिकं सुबन्तः. Not always, but in majority of the cases, Purvapada is an avyayam, Uttarapada is a regular subanta. Udaharanam. हरौ इति अधिहरि अधिहरि इति किमपि समस्तपदम् अस्ति. पूर्वपदम् अधि अस्ति, उत्तरपदं हरि इति अस्ति. तस्य अर्थः अस्ति हरौ इति. So this is a vigraha vakya. In the vigraha vakya, kim drushyate? What are two things you observe? इति is अव्यय. It is added, and what else do you observe? That is nitya samasa. Adhi iti drishyate. Adhi upasarga. That is fine. Parantu adhi aswapada. aswapada vigraha. Adhi iti samasa ghatake asti, parantu vigrahe nasti. Aswapada vigraha. Dvitiyam. Krishnasya samipam upakrishnam. Swapadava aswapadava. Aswapada. Kimartham? Upa Upa iti na drishyate. न दृश्यते. And upa cannot stand by itself, so it has to be a what type of samasa? Nitya samasa. Nitya samasa. We just saw that, right? Where the pada, the components of the samasta pada cannot stand by themselves, they have to be combined always. So nitya samasa. So makshikana abhavaha nirmakshikam. Swapadava aswapadava. Aswapava. Kimartham? Abhavaha idyartha nirma isti. Nir iti na drishyate. Abhavaha iti artham bodhayitum atra sthapyate. Antimam? Vishnoho paschat anu Vishnu. So again here anu is Pakshat. there. Aswapada vigraha. So atra pashyatu upa iti samipyam bodhayitum atra upayujyate. So these upasargas, they don't have a meaning by themselves, but they convey the sense of a particular meaning. So, and they can convey more than one sense. So, atra upa iti samipyam bodhayati, nir iti abhavam bodhayati, anu iti paschat iti bodhayati.
But these are not the only senses in which they are used. They have other sense in which they can be used. Agre pashyam. Agadya, but these are all upasarga, right? Not Correct. These are all upasargas. Correct. so. Can they be classified under Pradistamasa then? अग्रे अग्रे पश्यामः उत्तमः प्रश्नः इदानीमेव पश्यामः प्रादिसमासस्य एकम् उदाहरणं ददातु प्राचार्यः प्राचार्य तत्र किम् अस्ति विग्रहः तस्य प्रगतः आचार्यः प्राचार्यः समस्तपदं किं तत्र प्राचार्य किं प्राचार्यः प्राचार्यः तस्य लिङ्गं किम् लिङ्गं पुल्लिङ्गम् अस्ति स्त्रीलिङ्गे यदि वयम् उपयोक्तुम् इच्छामः चेत् किं भवति प्राचार्या परन्तु so there the samastapada has a linga प्राचार्यः प्राचार्या अभिमुखः अभिमुखा अभिमुखम् अत्र पश्यतु अधिहरि उपकृष्णं निर्मक्षिकम् अनुविष्णु एते सर्वे अव्ययानि सन्ति एतानि सर्वाणि अव्ययानि सन्ति सो प्रादिसमासे अपि प्रादयः पूर्वपदं भवन्ति अव्ययी भावे अपि भवन्ति परन्तु अव्ययी भावे समस्तपदं सर्वदा अव्ययं भवति प्रादिसमासे तु लिङ्गभेदः अस्ति वचनभेदः अपि अस्ति so that is one difference. The second difference, what is the pradhanyam? Which pada has the pradhanyam in avyayi bhava? Avyayi bhava purva pada pradhanyam. Whereas in pradisamasa, what is uttara padartha. So form a vakya, try to determine which padartha has pradhanyam, and that will tell you whether it is an avyayi bhava or a pradisamasa. So here, if you look, upakrishnam, so Arjunaha upakrishnam tishtati. So ityukte kim Arjunaha krishnasya samipam tishtati. So upa is used in the sense of samipam. So Arjunaha kutra tishtati upakrishnam tishtati krishnasya samipam tishtati. So which padartha has pradhanyam? Upa eva. So he doesn't krishnam tishtati na. Upa tishtati, but upa doesn't have a meaning by itself. So we use it, we use samipam to convey the meaning of upa. So samipam tishtati. But krishnam akshikam iti pradhanyam eva iti tishtati na. Because the Purvapadam, they don't have a meaning of their own. They don't have a meaning of their own, but we can derive the meaning by the sense it tries to convey. So, Arjunaha kutra tishtati, tasya samadhanam kim? Samipe Samipe tishtati.
Krishna, Krishnam tishtati, we can't say. Krishnasya upari tishtati, tadapi ashuddham asti. So, what are we trying to say? He is sitting near Krishna. So, whether he is sitting near to Krishna or Rama or Shiva or somebody else, that is not the thing that we are focusing on. So, Samipam. So, he is sitting near somebody, and that is conveyed by Upa. And that upa happens to be the purva pada. That is why it is purva padarthasya pradhanya. आम् महोदय Avagatam now? आम् महोदय आम् Sarvebhyah avagatam va? Prashnaः santi va atra? अत्र अग्रे अग्रे अत्र एव अस्ति पठतु अस्मिन् समासे पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यं भवति अर्जुनः उपकृष्णं तिष्ठति अर्जुनः कुत्र तिष्ठति कृष्णस्य समीपे उपतिष्ठति So upa is used in the sense of samipa. Putra tishtati, samipe tishtati. So we want to convey the sense of samipyam. And samipyam here is given by the pada upa, and upa happens to be the purva pada. That is why purva padarthasya pradhanyam. Dvitiyam vakyam udaharanam. ग्रीष्म ऋतुः निर्मक्षिकं भवति किं भवति मक्षिकाणाम् अभावः निर्भवति Again, nir is something that doesn't have any meaning on its own, but it conveys a sense of abhavaha, lack of something. So, lack of what? Makshika. So, and where is nir here? It is in the purva pada. Ataha purva padarthasya pradhanyam atra. Avagatam va? आम् आम् महोदय Agre pathatu. उपसर्गाः प्र पर अप सम् Read. सारी पूर्वपदं सामान्यतः अव्ययं भवति We have seen आम् adhi, upa, nir, anu. उपसर्गः प्र पर अप सम् अनु एतानां पदानां स्वतन्त्रेण प्रयोगः नास्ति अर्थः अपि वक्तुं न शक्यते Avagatam va? आम् Yet sarvebhyah avagatam va vakyasya artah? Agre. अन्यानि अव्ययानि यथा इति सः यावत् So, in avyayi bhava, it is not just upasargas. So, most of the time, purva pada is an avyaya. So, all of the upasargas and some non-upasarga avyayas like yatha, iti, saha, yavat. कदाचित् अनव्ययमपि पार मध्य संख्यावाचकम् So, sometimes the purva pada can be a non-avyaya also, like para, madhya, sankhya, vachakam, ityadi. So, most of the times it's avyaya, and all of the upasargas and some of the non-upasarga avyayas like yatha, iti, saha, yavat, and sometimes non-avyayas also like para, madhya, ityadi. Parantu samasta padam tu sarvada avyayam bhavati. Etat smartavyam. So this is what one of the primary differences between a pradi samasa and avyayi bhava samasa. प्रादिसमासे अपि
प्रादयः पूर्वपदं भवति परन्तु समस् न दृश्यते महोदय स्क्रीन् अहं पठामि प्रादिसमासे अपि प्रादयः पूर्वपदं भवति परन्तु तत्र समस्तपदं त्रिषु लिङ्गेषु भवितुम् अर्हति प्राचार्यः प्राचार्या अभिमुखः अभिमुखा अभिमुखम् इत्यादि. So those are all pradi samasas. They can exist in all three lingas and all three vachanas. Avyayi bhavetu pradayah upayujyamah purvapade parantu samastapadam tu sarvada avyayameva bhavati. So that is one of the primary differences. The other difference is which padartha has the pradhanyam. प्रादि समासे उत्तर पदार्थस्य प्राधान्यम् अव्ययी भावे तु पूर्व पदार्थस्य प्राधान्यम् प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा अत्र राजश्री महोदय न महोदय प्रशांत महोदय अवगतं वा हर्ष महोदय आं महोदय अस्तु अग्रे सरामः हर्ष महोदय भवती इदानीं पठितुं शक्नोति वा आम् अव्ययी भावसमासः विग्रहवाक्यम् अव्ययी भावस्य साधारणतया अस्वपदविग्रहः अतः नित्यसमासाः कानिचन अव्ययी क्षम्यतां यथा अस्माभिः दृष्टं अस्वपदविग्रहः एव अस्ति अव्ययी भावे यत्र अस्वपदविग्रहः अस्ति तत्र नित्यसमासः एतदपि अस्माभिः दृष्टं परन्तु एतत् अव्ययी भावे सर्वदा अस्वपदविग्रहः एव न अग्रे पठतु कानिचन अव्ययी भाव समस्तपदानि विकल्पेन अपि भवन्ति इत्युक्ते उदाहरण द्वितीयवाक्यस्य अर्थः कः कानिचन अव्ययी भाव समस्तपदानि विकल्पेन अपि भवति सो साधारणतया इट्स अस्वपद विग्रह किन्तु कदाचित् it is स्वपद विग्रह अपि भवति so when it is a swapada vigraha it is a vikalpa samasa when it is aswapada it has to be a nitya samasa when it is swapada then it is a vikalpa udaharanam okay मध्ये समुद्रम समुद्रस्य मध्ये अत्र स्वपद विग्रहं वा अस्वपद विग्रहं वा स्वपद विग्रह मध्य इति दृश्यते समुद्र इत्यपि दृश्यते मध्य and samudra can exist independently and they have their own direct meaning kila so it is a swapada vigraha and therefore this samasa is a vikalpa when you are using samudrasya madhye kim timingalam asti so we can use it independently or madhye samudram timingalam asti timingalah asti ityapi vaktum shaknumah so we don't have to do the samasa that is what it means प्रत्यग्रीहि agni प्रत्यग्री pratyagni अग्नि no is the प्रत्यग्नि अग्नि प्रति agnim अग्निं प्रति अत्रापि
स्वपद विग्रहः विकल्प समासः पारे पारे गगम पारे पारे गंगम गङ्गा पारे गंगम गंगायाः पारे अत्रापि स्वपद विग्रहः. So this is what was said here. पूर्वपदं सामान्यतः अव्ययं भवति, परन्तु कदाचित् अनव्ययमपि पूर्वपदं भवितुम् अर्हति. पार, मध्य इत्यादि. So that is what we see here. Para, madhya ityadi. So the purvapada doesn't always have to be an avyaya. Sometimes it can be non-avyaya. When it is a non-avyaya, then it is a swapada vigraha. Therefore, the samasa is vikalpa. सर्वेभ्यः अवगतं वा एतत्? पठतु. अव्ययी भावः त्रिधा. एक अव्यय पूर्वपदः, द्वितीय अव्ययोत्तरपदः, तृतीय अव्योत्तरपदरहितः. अव्ययोत्तरपदरहितः, अव्ययपूर्वपदः, अव्यय उत्तरपदः, अव्यय उत्तरपदरहितः. पुनः एतेषां बहवः प्रभेदाः सन्ति. So मुख्यप्रभेदाः. there are three main prabhedas and each one has many. I think total, if you do a count, there are like 30 or so prabhedas, 20, somewhere between 20 and 30. So we only study the main ones, about 6 of them. Mukhya prabhedaha. So we are going to study only 6 types of avyayi bhava. एक समीपार्थे पूर्वपदम् उप. यत्र समीपार्थं बोधयितुम् इच्छामः समासस्य द्वारे. So when the samasa wants to convey the sense of samipyam, then the purva pada will have upa. कृष्णस्य समीपम् उपकृष्णम्. ग्रामस्य समीपम् उपग्रामन्. अग्रामं टङ्कणदोषः. उपकृष्णम् उपग्रामम्. So if we want to say Krishnasya samipam, so the samasta pada will be upa krishnam. Here upa is used to convey samipyam. So one thing to remember, this upasargas, they don't only convey the sense of what is written here. So upa conveys the sense of samipyam, but upa also conveys the sense of some other things. We are here looking at only the most commonly used sense. So upa as a samipyartha is studied in our class. Parantu upa could mean other things also. We have seen this when we studied the upasarga topic. Same way, samipartham is conveyed by upa, but it can be conveyed by other things also. So this is not a mutually exclusive one-to-one relationship. Tat jnatavya. पश्चादार्थे योग्यार्थे च पूर्वपदम् अनु. यत्र वयं पश्चादार्थे इति वक्तुम् इच्छामः, किमपि अस्ति तस्य पश्चात् किमपि भवति. So if you want to convey that sense, or when something has a yogya, in both cases we use the purva pada as anu. So that is what I said.
the this one, whatever we use in the Purva Pada, the Upasarga that we use, it can have multiple meanings and multiple things can use the same Upasarga. So here we are looking at only commonly used things. So, Udaharanam Patatu. विष्णोः पश्चात् अनुविष्णु So if we want to convey the sense of Vishnoho Paschat iti vaktum ichchamaha, anu iti upayujyamaha. Yogyam iti vaktum ichchamaha, tadapi anu iti upayujyamaha. Rupasya yogyam anurupam. Anurupam ityukte tulyaha sadrushaha ityarthaha. So the same upasarga can have multiple meanings, and the meanings can be the same meaning can be conveyed by more than one upasarga. So this looks very complicated and difficult, but it's very easy. There are only 6 things to remember, 6 upasargas that we are going to deal with. So it's when we do the abhyasa, it will become very, very clear. अनुरूपम् इत्युक्ते सदृशः अत्र अर्थः दीयते सदृशरूपं वा सदृशः अनुरूपं means similar to something. तत्र उपाध्याय अस्ति चेत् तत्र सब उप अध्यायः इति उपाध्यक्षः अध्यक्षस्य समीपम् अस्ति वा सः अस्ति प्रायः. So just like we said, pragatah acharyah pracharyah, so he went beyond the acharya. Upadhyaksha, so he is near, so he was one step near, one step lower, ityartha. So vice principal, prayah. Now, पश्यामः उपाध्यक्षः so maybe it is used in the sense of anantariyah यः अध्यक्षस्य साहाय्यं करोति कस्यापि संस्थायाः अध्यक्षस्य कार्यं करोति. So maybe it is not samipyam here. Under ityarte prayah. Assistant teacher. Under. So not near, but under. I think under so will be. There also can be used, or is it that upa? I don't know how to use it there, but upakrishnam. Parantu atra upadhyakshah asti kila. So this is not an avyaya. So this is not a avyayi bhava samasa. So just because there is a upasarga in the purva pada doesn't make it a avyayi bhava samasa. Pracharyah, abhimukah, ityadi. Mahodaya, upanayana. Is that a avyayam? नयनस्य समीपम उपनेत्रम गुरोः समीपम गुरोः समीपम अत्रापि नपुंसकलिङ्गपदम् अस्ति
leading to or near सामीप्यमेव बोधयति परन्तु अव्ययी भावः नास्ति तस्य विग्रहम् अत्र अस्ति वा What does this say Rajashri Mahoday ಸಮೀಪಕ್ಕೆ ಜಯುವುದು ಹತ್ತಿರಕ್ಕೆ ತರುವುದು ವಾಟ್ ಬ್ರಿಂಗ್ಸ್ ನಿಯರ್ ಹತ್ತಿರಕ್ಕೆ ತರುವುದು ಒಯ್ಯುವುದು so this is not a so it is the meaning wise it is similar what it is near or what brings something near सामीप्यमेव अस्ति परन्तु अव्ययी भावः नास्ति अत्र पश्यतु अध्ययनार्थम् आचार्यस्य उपसमीपं नीयते येन कर्मण सो आचार्यस्य समीपम् इति न so niyate he is taken near so is not near he is taken near ityartha atra so this is not avyayi bhava that's what so just because there is upasarga in the purva pada doesn't always make it an avyayi bhava and as we have just seen upa or any upasarga can have multiple meanings and the same meaning can be conveyed by more than one upasarga. Astu. Agre. Tritiya prabhedaha. Pathatu Mahoday. विभक्त्यर्थे पूर्वपदम् अधि तस्मिन् अधिकरणम् So if we want to convey the sense of adhikaranam is conveyed by saptami vibhakti. So vibhaktyarthe. So if we want to convey the sense of in hari, rau iti vaktum ichhamah chet, purvapadam adhi bhavati, adhi hari. So same way, I've written it the other way. If we want to convey the sense of in the Rajya, Rajye, then we put Adhi as the Purvapadam. Chaturtha Prabhedaha. अर्थाभावार्थे अर्थ अभावार्थे Abhava. If you want to convey the sense of abhava, then we add nir as the purva padam. मक्षिकाणाम् अभावः निर्मक्षिकम् जनानाम् अभावः निर्जनम् अत्र सर्वत्र पश्यतु अधिहरि अधिराज्यं निर्मक्षिकं निर्जनम् उपकृष्णम् उपग्रामम् अनुविष्णु एतत् सर्वं अव्ययम् एतानि सर्वाणि अव्ययानि सन्ति पदार्थानति वृत्त्यर्थे यथा अनतिक्रमः Anatikramaha, if you want to convey the sense of Anatikramaha, then the Purva Pada will be Yatha. Shaktim anu Anatikramyah Yatha Shakti. Shaktim Anatikramya Yatha Shakti. So not exceeding one's strength. So within the limits of one's strength, if somebody does something, that is called Yatha Shakti, not Yatha Shaktihi, Yatha Shakti. Why it is this form? Agre Pashyamaha. Samayam Anatikramyam Kramya Yatha Samayam. Yatha Samayam.
So not exceeding the time. Yatha samayam kakshayam agacchatu. So samayam anatikramya. Don't exceed the start time, the time at which you have to come. Yatha samayam agachantu. Udaharanartham. विप्सार्थे Veeps, पूर्वपदं प्रति veepsa द्विरुक्तिः द्विरुक्तिः इत्युक्ते तत्र सन्धिः अस्ति द्विः उक्तिः द्विरुक्तिः so द्विवारं if something is said again and again dinam dinam prati dinam, so that is called vipsa means repetition. Viruktihi is a paryaya pada for vipsa. So when there is a repetition, dinam dinam prati is the vigraha, prati dinam, every day, each and every day. वृक्षं वृक्षं प्रति प्रतिवृक्षं सः प्रतिवृक्षं सिञ्चति. So he waters every tree. अथवा सः वृक्षं वृक्षं प्रति सिञ्चति. So when we want to convey the sense of samipyam, when we want to convey this, we use upa. When we want to convey the sense of paschat or yogyam, we use anu as the purva padam. If we want to use the sense of adhikaranam or tasmin saptami vibhakti, then we use adhi as the purva padam. When we want to use abhavaha, convey the sense of abhavaha, we use nir as the purva padam. When we want to convey the sense of anatikramaha, not exceeding something, then we use yatha. And then when we want to use the sense of repetition, then the purva padam becomes prati. So these are the 6 types that we will be studying. So don't worry about all the technical jargon. Just remember the sense, the purva pada and the sense that it tries to convey. And remember that the samasta pada will be an avyaya. I think that is more than enough. एतावत् पर्यन्तं प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा? अस्तु, अन्तिमं विषयं ज्ञात्वा अभ्यासान् कुर्मः. राजश्री महोदय, भवती पठतु. ययि भाव समासः रूपाणि यदि उत्तरपदं क्षम्यताम्. So here adhihari, adhi rajyam asti, atra am asti, atra I asti, atra u asti. So how do these forms come? So that is what is being talked about here. Pathatum. यदि उत्तरपदम् अकारान्तः वा आकारान्तः वा भवति तदा समस्तपदम् अम् अन्तं भवति. रामस्य समीपम् उपरामम्. अत्र उपरामम् उत्तरपदं किम्? राम. राम अकारान्तः अस्ति, अतः समस्तपदे अम् आगच्छति. अत्र राम अकारान्त. अकारान्त अम्. शालायाः समीपम् उपशालम्. उत्तरपदं किम्? शाला. आकारान्तपदम् अस्ति. अम् ह्रस्वमेव तिष्ठति. सो स्त्रीलिङ्गपदम् अस्ति. शालायाः समीपम् उपशालामिति न उपशालम्. So if the Uttarapada is Akaranta or Akaranta, the Samastapadam will always be शालासु समीपम् उपशालम्. यदि शालायाः समीपं वा शालासु समीपं वा, it doesn't matter. So
whether we want to convey the sense of closeness to one shala or many shalas, समस्तपदम् अव्ययं भवति, अतः एकमेव रूपम् अस्ति तस्य, आकारान्तपदम् अस्ति, अतः अम् इति अन्ते दृश्यते। अवगतम्? Whether the Uttarapada is Pullinga or Strilinga or Ekavachana or Bahuvachana, the Samastapada will end in as long as the Uttarapada is Akaranta or Akaranta. विद्यालयस्य समीपम् उपविद्यालयम्, कार्यालयस्य समीपम् उपकार्यालयम्। कार्यालय, विद्यालय। उत्तरपदं त्रिषु लिङ्गेषु वा त्रिषु वचनेषु भवति चेदपि समस्तपदस्य तु अम् अन्तम् एव भवति। सर्वाणि रूपाणि अव्ययानि। अवगतम्? उत्तरपदं विग्रहवाक्ये उत्तरपदं त्रिषु लिङ्गेषु भवति। आमामाम्, अस्तु। So, Grama Pullinga, Rama Pullinga, Shala Strilinga, Shalasu Bahuvachanam Strilinga. So, whether it is Pullinga, Strilinga, Napumsakalinga, Ekavachana, Bahuvachana, all that doesn't matter. The Samastapada ends in and it is an Avyayam. That is what this is conveying. Avagatam? आमाम्। द्वितीयः नियमः। अव्ययीभाव समासरूपाणि यदि उत्तरपदम् अकारान्तः वा आकारान्तः भवति तदा क्षम्यताम्, my mistake. अन्यानि स्वर So we saw Akaranta and Akaranta. Let us look at other antas for swaras. Ikarantaha, Ukarantaha ched. उत्तरपदस्य ह्रस्वरूपम्। धेन्वाः धेनोः समीपम् उपधेनु। अत्र धेनु इत्यस्य प्रातिपदिकं किम्? धेनु। Dhenu. So Ukaranta padam asti. Uttarapadam. So all of this is talking about Uttarapada. So if the Uttarapada is Ikaranta or Ukaranta, then the Samastapada ends in the Hrasva form only. ईकारान्त ऊकारान्त उत्तरपदस्य ह्रस्वरूपम्। नद्याः समीपम् उपनदी। वध्वाः समीपम् उपवधू। नदी इति प्रातिपदिकम् अस्ति उत्तरपदस्य। समस्तपदे तु तस्य ह्रस्वम् आगच्छति, उपनदी। सेम् वे वधू अस्ति, समस्तपदे ह्रस्वम् आगच्छति, उपवधू। ऋकारान्तः उत्तरपदस्य ऋकारान्तं प्रातिपदिकम्। मातुः समीपम् उपमातृ। यदि उत्तरपदं ऋकारान्तं पदम् अस्ति चेत् समस्तपदे प्रातिपदिकरूपेण एव तिष्ठति. So matru is the pratipadikam, it stays as matru only. उकारान्त औकारान्तः उत्तरपदस्य उकाररूपम्। गोः समीपम् उपगु। नावः समीपम् उपनु। Upagu. So
गो इति ओकारान्तं पदमस्ति गोः समीपं नियर अ कौ सो द उत्तरpada is okaranta so in the samastapada it acquires the u ending so goh samipam upaggu same way अत्र नौः इति अस्ति नौः इत्युक्ते नौ नौका नौका सो बोट् सो तस्य षष्टिरूपमस्ति नावः सो नावः समीपं सो औकारान्तपदमस्ति तदापि उ इति समस्तपदे दृश्यते सो इफ् द उत्तरपद इस् ह्रस्व इकारा ऋकारा देन् इट् स्टेस् अस् ह्रस्व उकारा ikara in the samastapadam. If it is ikara or ukara like nadi or vadhu, in the samastapadam it takes the hrasva rupa nadi vadhu. If it is a rukaranta like matru, then it stays as rikaranta like the pratipadikam eva. If it is a okaranta like go, then in the samastapada it becomes gu. Same way, aukaranta, like now, in the samastapada, it becomes nu. U. One more, last rule. यदि उत्तरपदं व्यञ्जनान्तः भवति तदा समस्तपदं साधारणतया अम् अन्तं भवति So this अन्यरूपाणि अन्यरूपाणि अपि सन्ति so most of the times this is just like the first rule. When it is akaranta or akaranta, it ends in so that is for swaras. In the vyanjana, most of the time also it ends in sometimes it ends in other forms. We don't study that. We only study the ones that end in राज्ञः समीपम् उपराजम् अत्र उत्तरपदं किम् राजन् राजन् अत्र किमर्थं नकारः न दृश्यते लोभः भवति यत्र प्रातिपदिके नकारान्तः भवति समासे तस्य नकारान्तस्य लोपः भवति अव्ययीभावः अस्ति अतः इति अन्ते श्रूयते उपराजम् सुहृदः समीपम् उपसुहृदम् अत्र प्रातिपदिकं किं दकारान्तं सुहृद् सुहृद् वणिजः समीपम् उपवणिजम् वणिज् हिमवतः समीपम् उपहिमवतम् पकारान्त हिमवत् हिमवत् शरदः समीपम् उपशरदम् दकारान्त शरद दकारान्त उत्तरपदं त्रिषु लिङ्गेषु वा त्रिषु वचनेषु भवति चेदपि समस्तपदं साधारणतया अम्मन्तं भवति सर्वाणि रूपाणि अव्ययानि अवगतम् आम् प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा अस्तु अभ्यासं कुर्मः अवगच्छति इदानीं रोहिणी महोदय आरम्भं करोतु विग्रहवाक्यं वदतु उपग्रामम् उपग्रामं ग्रामस्य समीपं ग्रामस्य समीपम् उत्तमं हर्ष महोदय अधि नदी अधि कदा उपयुज्यामः सप्तमी विभक्ति सो उत्तरपदस्य सप्तमी विभक्तिं करोतु नदी नदी सो नद्यां
Nadyam. So if you want to convey the sense of Nadyam as a samasa, it becomes Adhinadi. In other words, if you encounter a pada that is Adhinadi, then it means Nadyam. Prashant Mahodaya. Mother. Pratyekam. Pratyekam. Ekam prati. This is the style of writing. Ekam prati. So Vipsyarthe, the repetition. Vipsyarthe. क्षम्यतां राजश्री महोदय. अनुमातृ मातुः पश्चात्. मातुः पश्चात् उत्तमम्. मातुः योग्यम् इति अपि वक्तुं शक्नुमः, परन्तु I mean based on what we learned, but मातुः पश्चात् एव अत्र प्रायः साधुः. We'll do two each. भवती एव एतत् अपि करोतु. उपबन्धु बन्धुस्य बन्धु बन्धोः समीपं. बन्धोः समीपम् अथवा बन्धूनां समीपम्. अत्र so it doesn't need to be ekavachana all the time, right? Ekavachana, dvivachana, bahuvachana. अस्तु. रोहिणी महोदय द्वयं करोतु. यथावति. Yatha is used in the sense of anatikramaha. यथा समयं अनतिक्रम्य. यथामति. विस्मृतं महोदय. यथा समयं अनतिक्रम्य. यथा समयम् अतिक्रम्य. अनतिक्रम्य. मतिं यथा समयं अनतिक्रम्य. यथा मतिम् अनतिक्रम्य. एतदपि करोतु. निर्विघ्नं. Nir is used for abhava. Vignam abhava. Vignasya abhava. बहुवचनं अपि. विघ्नस्य अभावः, विघ्नयोः अभावः, विघ्नानाम् अभावः. It doesn't matter. Harsha Mahodaya, do two of them. उपभ्रातृ भ्राताः समीपं. Pratuhu samipam. Again here it doesn't have to be ekavachanam. Dvivachanam, bahuvachanam also, they all mean the same thing. So remember, in a samasta pada, it is not easy to say what in the vigraha vakya, whether we are using ekavachana, dvivachana or bahuvachana, and that applies to all samasas. Nirdadhi. Abhava. Dadhi, abhava. So dadhi ikaranta. So dadva. Dadhinam abhavah. Dadhnaha abhavah. Prashant Mahodaya. Mother. Yatha suchanam. Anatikramaha agachati. Yatha asti chet. Anatikramya. Then suchanam anatikramya. Suchanam anatikramya.
सूचनाम् सूचना आकारान्तः अस्ति परन्तु समस्तपदे ह्रस्वम् आगच्छति अम् भवति इदानीं समस्तपदं वदतु प्रशान्त महोदय इच्छाम् अनतिक्रम्य इच्छाम् अनतिक्रम्य अनतिक्रम्य will have यथा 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 इच्छाम् यथा यथा इच्छा यथेच्छं यथा यथेच्छम् इच्छं यथेच्छं सत्यम् उत्तमं राजश्री महोदय तायाः पश्चात् उप उपसीतम् उपसीतम् उपन अनु क्षम्यताम् अनुसीतम् अनुसीतं द्वितीयमपि कर तृतीयं बुद्धेः योग्यम् अनु बुद्धिम् अनुभुद्धिं बुद्धि ह्रस्व अस्ति चेत् ह्रस्व एव तिष्ठति राइट अस्तु अम् comes for only akara akara or व्यञ्जन अनुभुद्धि so अत्र पश्यतु पश्चात् and yogya both have anu as the पूर्वपद रोहिणी महोदय क्षम्यतां महोदय बुद्धे योग्यं यथा बुद्धि न योग्य और पश्चात पश्चात और योग्य will have anu ओके यथा यथा will be अनतिक्रमः बुद्धिम अनतिक्रम्य यथा बुद्धि but here it is अनुबुद्धि अवगतम् अवगतं रोहिणी महोदय आत्मानि आत्मनि आत्मनि So what does this look like? Does it look like Saptami Vibhakti of something? आत्मन् Atman, Atmani. So Saptami अस्ति चेत् किं पूर्वपदे आगच्छति? अधि अधि अधिकरणम्. So राज्ये अधिराज्य अध्यात्म अध्यात्म आत्मन् आत्मन् तस्य अन्तं किं नकारान्तं किल नकारान्त सो समस्तपदे किम् आगच्छति अध्यात्मम् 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 अधि आत्मम् अध्यात्मम् अग्रे आज्ञाम् अधिक्रम्य अनतिक्रम्य अनतिक्रम्य अतिक्रम अनतिक्रमः अस्ति चेत् यथा यथाज्ञा यथाज्ञा आज्ञा आज्ञा what type of pada is it कलन्त आकारान्त आज्ञा आज्ञा आकारान्त अस्ति चेत् समस्तपदे अम् आज्ञां यथाज्ञम् यथाज्ञं प्रशान्त महोदय महोदय गिरे समीपम् उप समीपम् उप उपगिरः उपगिरि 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 दिनं प्रतिदिनं प्रतिदिनं अनुदिनमपि अस्ति अनुदिनं so that is what I said atra anu can also be used as vipsartha
So we know anudinam means pratidinam, same thing. So anu can convey paschat yogyata, but it can also be used as vipsartha. So anudinam and pratidinam are the same thing, and it means dinam dinam pratidinam, dinam dinam prati. That vigraha vakya. Rajesh. पाठशालायाः समीपे उपपाठशालम् Upapathashalam. वञ्चनायाः अभावः Abhav. निर्वञ्चनम् Nirvanchanam uttamam. Only one is remaining. Please do that. गां प्रति अनुगुव Prati asti chet vigrah. No. Prati प्रतिगां prati pratipadikam kim gam ityasya गो go okaranta asti chet samastapade भवति अनुगु no why anu, we are not saying samipam, right? We are talking prati प्रतिगु gu uttamam prati gu तावदेव किंचित अभ्यासः आवश्यकः परंतु सुलभः एव किल there's only six types मंगलश्लोकं कृत्वा संभाषणं कुर्मः राजश्री महोदय मंगलश्लोकं करोतु कृपया ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ॐ श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ॐ धन्यवादः धन्यवादः महोदय।